lepoto yoluma Yehova oyo aonaye fire Ofo atuma failo te alofa Talofa suno amangalo ai uamalie lomanao yaoe se anu atuma lepoto yoluma Yehova oyo aonaye fire ofo atuma failo te alofa Hallelujah. Ia whaatau no uina le fina ngalo le atua tato conferenisi le neitau sanga amene. Let God's will be done because it's all about Jesus. For upon this rock, the word of God, he builds his church. Amen. Na ia whaia I tato e mo lona vi inga. He has made us for his glory and his purpose and his grand plan. In Jesus' name, let's sing that song together, church. Welcome to the house of the Lord. Hallelujah.
pati pati o ni maya se oe lo ali o mea umai faile eva tu lo viga so se aso so se taimi so se itula o lo viga awane itineia Yesu e pati pati o ni maya te oe lo ali o mea umai faile eva tu lo viga so se aso so se taimi so se itula o lo viga awane itineia Talofa abai. Ele aise me mawhai ona luluina I tātou amene a tātou tū mau ia Yesu. Ele aise me mawhai ona whaalawe lave mai lo oli oli, whaalawe lave mai lo fia fia, I le ali'i. Amen. We're going to sing this song and it talks about on this rock I still stand. No matter what comes my way, I still stand. In Jesus' name, may God bless your heart. Solid rock I stand, all of the ground is sinking sand. All of the ground is sinking sand.
hallelujah, by the grace of God, we're still standing this morning. Amen. Hallelujah. Yeah, to my sapati mole tu al nei chayao. Wala watu ile fionga yangan mole mana sumai. Stemi no watu le ole fa Talofa. Ai tau na Buddha house in order. Tauan tato malama I tulanga waso fa penei. Ona ua fa malo sia lava ele atunu nei. Tulanga ile soifua malo loina. Health and safety. E te tau na tātou malama umai te tonu o le whale nei, ia maona tūlanga umai te tau o na iai. O tātou whale le tā ua se tūlou o lo il foia, o le au whainga aluenga, sunga I whawhengainga mwhalitua. O le tū lea I le tū tamatau I le hall, mo tū atu I o lo iai whale a ngā ima iai le tātou ainga. A iai se tulanga ile mea tau afi pe afa pe te wa mule fale lelei ia na olo anga ia I fai to ole I ma o le te tilo mai exit ia ona tamo ia le atu umai si mea o te vaia ia ai mo tulanga te tau ona tatou silafia ngal mana su mai ole tu o tātou te poto I lumai o a o mai fui mu a wa tātou te o tāu fileloli fai sau ai si o tātou atu I whafo se tu lou mo le sile fia o le tātou por kalamele nei o e tātou te fisili ia I mea mana o mia ia fisili fai au so se fai au lava pe fisili mai ia te au le nei le ofisa o le sunga le fai lau tusi le sunga ia au fai le vao ia o tua atu o le umkuka se mea mana o miolo o iai fo le sunga le fai lau tusi sunga yuto alangi tua ia emi o lea wasu mai lau team lea le admin team lea fionga ia ngā malemana o sana bele ia sauno ia o le ale na me tau tau inei wha pesi pa ale me o tu tātou e wha matala Talofa to our LEM family. Ato tangai mai tato badgia o le badge le te o le ola whavau. O tato conference badges here, wha mole lava. O tua le badge o lo iai se barcode. I know now wo kelenga iai uma tato telefoni e o lava I le au valus fulunga ilunga. Wo fai uma tato telefoni ia e te alu I lo camera. Scan le barcode lea, and that will take you to the website and mawai information o le tato conference every day. So yay information o le theme o le tato conference or session ta itasio tato conference. I update lavakako tato website every day. Yay highlights o lo yay lato sessions for those days. So ato if ya maua sesi fa matalanga ya so tai mai yau o te tua I oi pito I tua e maua nisi fa matalanga. Yes, this is available to everyone. We're going to start from 16 up to have these badges. It's just to get you updated on what's happening. So if you're at home and you're wondering, I want to know more about upon this rock, you can go on the website. You will scan the code and you're able to find out more information on our conference. God is good all the time. Seki al famtalaina o tātou o I lesi sa valingo generation level tātou ia tātou te omia I eilo o ma me o tātou ngā luenga nai tonu le website ia o le mātou admin team la sunga iau sana pele o le registration fee na o tātou malamala mai awa tu mai te me le lotu o tu mal te me te BCI ai vai le te me te avanoa I o mamalama o lau sunga lea ia o le nei tai au le la amata tātou sauninga ia la o mai le whanau whawhenua ia tūle tau pa ia ma le tau mamalu. Bless you.
Yesu. Umato fa longo mai tala. Famai o oyo Yohane le baptizo. Famai fo isi o oyo Elia. Ayo. Ko kele o kangaka fai mai o oyo ne mio. O isi foi o ilako. Fai mai o oyo perfecto. Au tau. Sia si tau upu ya te au. Poa ia u ya te oi. O oe o le keriso. Le alo o le atua soifua. Simona. Sau. Amuia oi Simona pa yono. Awa. Ele o se tangata na faali atu ya te oi. Ai olo te mau le lang. O te ati ia e lau e kalesia. I lunga o le nei papa. Ai o te whai atu fo ia te oi. O oi o Peteru. E le mawhaia lava e whai tatoa seoli o na manu mālo ai. O te tuina atu fo ia te oi. Ki o mālo le lang. So se mea e fusifusia i le lalo lang. E fusifusia foi i le lang. So se mea foi e te tatalaina i le lalo lang. E te tatalaina foi i le lang. E moni lava. O ia lo wali. Walo utua. O usoe. Se astata upu nei mea. Awa, e leo I tātou. Au ia ua wala au mai ia te I tātou. O le whaiva foi ua wala au ina I tātou. Tātou te mawhaia. Ono Yesu. Awa, e leo le ave whiau. A o le whiau. Ma le e ana le whiau. O ke riso lea. Ma o lae. Amuia oe. Ua taunu ma le manui alo wha moe moe. Nof! Ai au te lei la loa. Se iau mua iawhia ne lawe su la leanga le lei. O whawhetai a lea lofo lea tua. A wasa tau mate I le ete. A wasa tau mate I le ete. Tūmani ia. Langa le lei. Patua mani ia. O le nei tausanga. O te whawhitaia, lea longa le lei ma lea lofa lea tua. Amene. Nof! Ia o tautu watu mea o te popole e ia te ia. A wā o loa manatu mai o ia te o tau. Ia o tau whātuatua.
Ia o tau matala. Ona o le ua fai mo na fili. O le tia apolo lea. O lo felo waluai pea o ia, pea o se leo na tangi. Ia o tau te te atu ia te ia. Ma mausali o tau i le wha atua tua. Sawia! Au le atua. Au le atua e ona le lofa tuno malava. O le na walauina I tātou. Ia I ua tulona manuia e whavavau. O lo ia ke riso Yesu. A wape ati ngā o tau iaso nei. Ia wha atua toa ina o tau. Ia wha atu mawina. Ia wha malosia. Ma ia wha vaina o tau. Ia te ia lvi inga. Man malosi e whavavau. Whavavau lava. Amen. Osana, Osana.
save us, O Lord, O God, and gather us from among heathen, to give thanks unto the holy name, and to triumph in thy praise. Blessed be the Lord God of Israel from everlasting to everlasting. And let all the people say, Amen. Praise the Lord. O Yehova lo mato botua. O ia na faaola mai a te mato. Ma fa poto mai mato ai nu ese. Ina vivi ia ilona swafa pa ia. Ia mita foi iona vi inga ia te oe. Ia whaafetaia Yehova o le atua o Israelu. Mai le babau, ma ia o le whaababau. Ma ia whaapea mai o le nu umalama. Amene! Ia o tau vivi atu ia yoa. Let's stand and worship the one who owns us. Hosanna!
Exalt your name. Exalt your name. Marabakoso chocho choria masiria koso choa. Isiria koso choa. Hallelujah. Ofo atu le vi inga o le whawhatai. Tātou te whamamalu I lo tātou atua I lona vi inga I le leitai ao. Exalt your name. Ile mamalu malevinga ia fabaleina oe lea tuae wa momolia tuya
Tato te patpatia. Et si ayo tato lima. Tato wala lana ti oi pa ia oi. Hallelujah. Glory, Lord. For He is worthy to be praised. Hosanna, yabi ya oe famabau. Lord, Elea setutama oe. Elea setutama oe.
pese atu le nei tau. E ai se tusa ma oe. Na oe. Ai se tusa ma We exalt your name. It is right. There's none like you. Eleai masetusa maoe. Elefatusa ina oe seisia tua. There's no other foreign God compares with you. Mato te whaitau langa lo e whaafafonga. Awawa ya i mātou lo wanganga o lo fio ya i mātou o e lava lea. E mita ai o i mātou. Awa lo soifua o e whamamau. We exalt your name. There's none like you, Lord. Yes. Amen. Yes, Lord. Mai o tātou loto, tātou te pepese atua i le ai se tusa ma oe i le leitai ao. Ele ai se tusa ma oe. Ele ai se tusa ma Tulo lima I lo fata. Matatu te talo le wha malo longa. I know everyone needs healing. Tato te mana o mia le wha malo longa I le tino. O le wha malo lo ina o tato mawhau. O tato wanganga I le leitai ao. In the name of Jesus. O le iai le pule ma le mana mato te wala aua le leitai ao. Ma mato wha tonu I mai tinga o nganga o mai. Maya pepes in the name of Jesus. Laufa malo longa in the leitai ao. So stasi te tonu le nei fale. Stasi o mai mo ina le sauninga o le leitai ao. Le aingo le maola worldwide. We pray the anointing. Le fa unga lo wanganga le leitai ao. Le swafa mamalu o Yesu. Wa ye le pule ma le mana mato te fa tonu ai so se mai le tai ao le nei. Ia malolo, ia alu ese, ia whaalea ngaina, ile mana o le suafa o Yesu. Bless your wonderful name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Paia ese tangata o le leo tafa le tai ao. Just pray for that person. Kamatsara kototoria masiria mamasaja. Yes. Ia le malo longa le aina le maola.
In the name of Jesus. Alpha Sauni ai le leva yaso ilana fonda tanga. We pray. Mato te talo ya te oe te chai au te mua. I mea uma se I whapena na whatino ina le leva yaso atoa. Ia vi ia oe whababau. A o mato pai le lei tai au. Whapena na wha o atu lau wha malolonga lau wha manuanga le lei tai au. We speak life, we speak healing in the name of Jesus. Toshoria kosota taramako chocho. Hallelujah. Ia ia te oe lo lava vi inga le nei tai au. Tatou alalanga fatasi amene. Vi ia leli. Hallelujah. Mai le sau pati le tua le nei tai au. Tatou malala mai lalo whaftai. Whaftai le tua lana taita inga. Ia male. Leo tatou whiloa I le lei tai au. Ia ilana taita inga ulu tō soifua mo le tatou wola. Te tai mai soifua tatou mātua. Ua mai le ainga o le maola mai o ma o. Vi ia le li ave si tatou pati le tua. Whawhiloa le tai au pa ia sauninga. Tatou mātua ia dad mamam. Ia Yesu. O le whaamanianga lea. Aia manuia o le tua le tatou tamama o le tatou tina. Le aso ma le aso. Ewi tatou tawina tawa. Ia ai tatou te manu malo. O ia tatou Yesu. Ia o le whaataita inga fo ile la ile tino keriso. How we fight the good fight. Le ia tu lua matu o le fale. Le ainga o le maola. Ia ua o mai fo ile tua le nei tai au. Mai se pa ia ma malu sunga I whaafengainga whaio na tatou. A wai le nei aso le LEM. Mai Australia. Samoa. Ia ma Amerika whaafelo I atu I lau sunga I le taitai I Samoa molo au wa mai statu pati mo Samoa. Ia whaafelo I fo I le sunga I le whaafengainga mai Australia. Ia le sunga ia Panapa le wangalo whaafelo I atu le sunga ia lua manu o masui lene ia malfatua ia raisa le nei tai au. Joy mai le pati mo Samoa. Ia whaapea foi ia male ia maltua wa te sunga ia tunai ia malfatua ia malfatua foi ia folole le utato mafuta le nei tai au. Ia masalo taun umai le fai au leva yaso vi ia Yesu. Ia whaafero ia te foi le sunga le a tabui o lupu sole. Ia la sa jelo sofa tavu ia le tai am fatua mas foi le sunga le failo tusi tatu au tatu I kalesia sunga ia tutai fatua ia lupe ia masunga ia wamo mal fatua pe foi le sunga ia tupu fatua ia kometa ia mal sunga ia mautele mal fatua ia nitao sunga ia tavui like titi ya ya molona hoi so atau ia male tatu a inga mai Australia mai se pati mo Australia. Ya le ngata fo ileo le malo tele Big Apple. Ya US dollars. Sunga ya toa tangata mal fatua valia. Ia Yesu a mese fo ile sunga ya moi one mal fatua ya imoa all the way from America. Mese pati mo la to. Ya fa lo fo tatu ainga mai Wellington sunga ya Tomasi mal fatua ya Rwanda mal la to fo au mai lo a mese pati mo la to. It's a song on mom. Yeah, ma all around the world. So se meo e mai mo fa felo ya tu la sunga le nei tai au. Yeah,
Tātou le tātou ainga nei New Zealand, ia mai se pati mō mātou. Leli tātou tālai whai, pēr uma awati sola, tātou o tātou tōna i pēr uma. Pastor Miriama, ia Yesu le nei tai au, ia tau mwhainga ala au whai pese, le ngata fo ilea, o le au talavou. Ia Yesu, e ui ana mātou, o mātou le tau wao fo i mātou whaasa moa, ia male, ia. Whai ia le lei, but all good. E se fo ilangona le nei tai au na ua tutu watu whanau. Ia, po le ale me mwhai na lātou whai atu, vi ia le ali. Tātou te whaafitai le atua le lātou tau mwhai. Ia, o le nei tai au, upu whaamanuia i le fionga le atua. Tu atu tātou tama, po tātou tina fo. O man whai lo whātau. Ia, o la atu watu ia la ua, wa ule lo le leipo e la ua lea, la atu watu ia la ua le nei tai au, whai pela whātau. O lunga pola. Ia, lea la atu tātou tama le nei tai au, mle upu folfola le atua. Ia, Pastor Miriama, tātou pese ia on tātou wha ua ule tātou pokalame. Lord bless you. Ia, mai sa pati mo Yesu. Oh, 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 oh,
Ya, vi ia le atua le nei tai au. Ma toi ta tala atu lo pe laue. Ma na ia mai Australia. Pa pe ai longa tu toi afu. Ya ai, ma na ia le nei aso. Atu te mafutai. Sua lau tusi le matai oi. Sa fulu ma leono na iai le. Tala na nai masani ai. O fai upo e fitu nai. Mai le sifulu ma le tolu. O inalta mai tupe. Na ua whawhelo i atu le. Sunga il whaiwhiau. Tātou sau ningol nei tai au. La tātou te pena fo i mo le tātou konferenis o le nei vai asu. Maualo malosi e te au wai mai ai. Me ngata ia i tātou e mwhai ona a wai mai. Ia o e mwhai ona lātou mai moaina le tātou konferenisi o le vai asu. O le whaiupa sifuru ma le tolu. A ngā i le lua sifuru. Whaiupu nei sifuru ma le tolu. E o le lua sifuru. Ia, o le tusi ai maasani o le whaitau ai. Le lei fo i loutou e whaitau ai. Atou whaitau whaatasi. Ia, ona watu leo se. Fe au fo i atu uina pele atua i le loto. Ta penanga o le nei konferenis. Ia, maua lau tusi tātou whaitau whaatasi. Ua maliu watu Yesu. Le lau ele o Kaisaraia Filipo. Ona fasili atu lea o ia i ona so. Ua whapea atu. Pe se ale upo tangata ia tia au le atali o le tangata. Po ai. Na lātou whai mai ai le. O le upo a isi. O oe o Ioane le papatiso. A o isi. O Elia. A o isi. O Jeremia. O se tasi o le au perifeta. O na fetala ia tu lea o ia te i lātou. A o tou. Pe se hala o tou upo ia te. Po ai. O na tali mai ai lea o Simona Peteli. O whapea mai. O oe o le keriso. O le alo o le atua soifua. O na tali atu ai leo Yesu. O whapea atu ia te. Amu ia oe Simona Paiona. A wae le stangata na ia whaali atu ai ia te oe. A o lo tamaa o le langa. O te whai atu a ia te oe. O pe telu oe. O te atia e fo ila o e ka le singa. Ilunga o le nei papa. E le mawhai e fo i whai tito o se oli o na manu maa lo iai. O te avatu fo ia te oe ki o le maa lo le langa. O se mea fo i te fusifisia i le lalo langa. E fusifisia fo i lea i le langa. O se mea fo i te tsala i le lalo langa. E te talaina fo i lea i le langa. O na mawao atu ai lea e ia i ona so. Aua ne i la tau watu se tasi. O ia o Yesu le keriso. Na afio mai Yesu fafanga tangata fia ai. Lenga luenga lea Yesu fa malo lo mai. Fai va venga.
But it seems like people don't understand who is this man. E ai I vavenga, malolo I vavenga, manuia I vavenga, ai le malamalama I le te whaia le vavenga. Le lau o fesili e su I ona so. O lea le upu o le vaenga, lea e whai atu iai, vavenga. O lea le iloa o tangata nei e whaamalo loa tu la tau mai. Sau le tali, e ese mamao le tali. Fesili lo Yesu I tangata ia muli muli ia te ia. Even those who follow Jesus, there's still question who Jesus is. O te whiatala noi lo fina ngalo I le nei taheo, the only place to build God's church. The only place. Pete sila fia Yesu. Pete saua te muli muli a Yesu. Pete saua te tapuai a Yesu. E loa I lo fausanga. O le winga o le tala. Thank God for the opportunity we come to church. But we have to move on a higher level. I don't want to force anybody to come to church. I say, ne ngau mea. I'm a fire na fa malolo Yesu lo ngasengase. E mawhai o na tali e sui lau tatalo. But o le fausanga o oi. Me lana whai long fasiti. Langa e o I so o fasili ai Yesu. Do you know me? Do you really know me? Even though you follow me? LEM? Are you sure you know me? You know, familiar, what we fail toffee. I don't care. Langa e tau lola me tau o le whaavai. Po o le maa lea e whau o le whaavai. Mua e siaki le ka muta le maa e whau o le whaavai. E talo. Se ilonga e emo mai ai le wila. Whai mai lola ka muta. Ole ma'alea e whetau I ma le whaavai. I say, because the load that the rock will carry, e ma mafa le whale le ale a tua I lunga le maa. Le la tua le whale. E le ngata o le whale, a oe o le anu no foi le whale. Rain will come. Hurricanes will face the house that builds on the rock. Ewa ui, whaela utala ia te ulawa ia. Po le ale me tinga. E tautala le upule ia te. Kogi, e ma mafa le whalele le tū iau lunga.
E lei tō fia fua oe. E lei fili fua oe. E mamafa le LEM. Because LEM is the house of God. No excuse. Awai whasanga lo I tinga. Whaalongo mai ale atua o yatu. But I look at myself. O ai yau na tofi e yau ele atua. Ole tali. Ia o wilo tali le fesili lea. A Yesu. O ai yau. Lea se tala le tau au lotu. O ai yau. Au veiflai lo le matau lotu. Ala ele me fai angai le lotu. Leiti o a fai mai pe telu. Tu le fa pio pio. Tu le loto leanga. Tu le pretend. Fa folinga. Tu a mio matanga. E a mata yal mata upu. Momol pe telu mta upu lua. Fai mai lo pe telu. Wau tau o mai, ile maola, e whau atu au tau, ia pei o ni maola. Tangata la, e fio mai e whau pei ni maola, la tu te leilo, le whale o le atua i mamafa. Nia na whai mai lea, mo le la vaa avela ko finga o le loko. File excuse. Tingana I lo o le fartu o le fai au. A e alua e ka whao. E mamafale. E mamafale fale o le maola. E mamafa. Vele la ititi. E fia fai au. A saputu atu lo iai bea. Whaalongo tu. Saule matangi I. Whaalongo tu o wha iai tala tangata. Woloto leanga iai tangata. Whaapele oka. Tuati ngane nei o langa. Sisi. Don't complain. The builder is watching. The builder is watching. He wants to put us in a test. E tofo tatu. Pe ale maale fawoi. Pe ale maale fawoi. O le maale fawoi. O lo wi loa pa o ai Yesu ya tau. Can you show your children who Jesus is in your life? Can you show your church who Jesus is in your life? If you want to be a singer on the church, do you really sure you know Jesus in your life? And let's just show off the mea. Never na, pese. Vai tu ole ai. Tata ale la au, vai tu o fato fa mai. Haija, e mama fale. Fai ale tau file lotu. Fa longo tu. E fai ngatale bea.
Le ala wana no fo mai. Ele ai a wha pe atu Yesu. Tau tei lo au tinga ina whiwhanga au tau. Tau tei lo au tinga ina wha malolo tau ngase ngase. Ko ta whiwa te tuli te moni u tau o langa. E whai uma Yesu wawenga. Ala no fo Yesu mal fasili. E te ilo e ale o lo o whaia me ia te oi. Whai mai lo lang, whai mai o ole, whai mai o ole, whai mai o ole. Ia whatu le Yesu, ai ala oe. Tali lo pete. Whai mai Yesu, e leo sa tangata. Awa fo Yesu e lola la unga mauru lo le kukolo. Alu lo su e mai manatu o isi tangata. Melna le ala ina fau se le lotu. E fau I manatu o tangata. E la tau te lela ngona le sau no mai. O le atua I o la tau lotu. Na vai le afel fa malosi. Te fa o le poto I le tuspa ia. But it's not from the mouth of the Father. Haizea. E luatu apa ui fafo e le adu tuton. No me Sal ma ngai ai o me la ya o oi. E sa o la ngai ai o lai. Langa o le ta ua I o le mele. Train yourself to hear the voice of God. Not the voice of the pastor. Even though you listen to the pastor. I can preach to you. Al mana ia I o lo walu ma le afionga le atua. E sau no atua al tamai a te oi. Through the Holy Spirit. E le ngata o le muli muli ia Yesu. A le ua whaalongo tonu lawa I le suafa. Whai mai lo Yesu. Le na o ina e whau ai lau e kalesia. A tau le whau. O le me te le I manatu e whao popo atu, e whao popo atu. Sanga tu umai anei mea ua ka lela wā. Tu to ia tu ale whao, te whalongo tu wati lo o ti ngā. O le whau. Whai mai lo lea, oh, I'm sorry, I'm not available. Te lea manoa. Aisa, ti ngā le whau. E whau e fua I le mamafa o le uta. E whau e fua I le malosi o ti munga, ma wanga, ma matangi, ma. Mele na e whai atu rose tala sisi. E te valo e te leiloa. O na e whau. Whapea o e file mulmea. Mena e leini mana ole atu e whau tātou. Whau I lea. E whau I le mea lea na whau ai le maa lea. Langa lea na sa ole tali e betelu. Ai le I umi a e whalongo tu. Ua whai ngoi e su betelu ia satani. A lele whatoa uma na sa ola na tali.
E sao lo tali mua. And then you expect the next one will be sao again and sao again. Not knowing you are ahead of kinga. Na na umana sao le tali pe telu na na fato o oil ke ris o le alo le tua soifua fa mai Yesu sao e tai mina I fa pea ia pe telu ia I le uli e mulmul me te a seki aka makua na ona fa ia tua Yesu pe telu o ule la alu Yerusalema na ngole mele na usawai o te oti fa longo tu pe telu ua tu mare me ia keia. Ua lava le tala Yesu e la ngona I pe telu e ki ngal mele la o iai. Fa pea u. Pe telu o le lotu a Yesu na fau e fa sanga I fai to toos he oli. O le lotu a Yesu. Na whaasanga, whau, e whaasanga, I whai te toa se oli. Whai mai loa I e petelu a Yesu. Yesu, leise me whapena, e le la vea tamana I a tātou. Sawa mai le tala noa ia ile nganga o le tama. Whai ngo ia satani. Satani! Koe kuri kua. E se sel vausanga. Langa o le vausanga, it's a plus to another plus. Additional to another additional. O le whaapopo, I leisi whaapopo. Leisi whaapopo. Sa whaatara noa fo I maa uali. About the ministry. We never think of her. Ma fau a maa ua ngatal whata. Vale le whai lotu. Nei le lotu I. Wala au mali tangata o le palangi masani a mam. Ma whai ona. Lua anda il matou lotu e. Whai na le stala il matou lotu I New Zealand. Na mai le lau ngari. Ua le whaatali le vale. Mau te o mai ai le taa vale mwha matala ale mena whailoe le atua. Nā lai un whai lotu. O tango le wha matala iai le. Ma te ato le lau atol al pālangi toa inai. Tai K-Road. Au iai tai ia. So ngā tupe ma siang tina ia soi. Ia o whai atu loi. Ia tupe. Sia la koe helps ko ina ngā le lau. O loa la. Hei mai atu. Was hau tupe maata. Whai mai. Ko uman les tala tatou lotu. Mo te le malamalama u nā mea. Nā o tala al whai au iau te masani ai e ta umaile. Whainga tāo na le stala o le lotu I New Zealand. Tele tupe aluai. A lewa umana le stala. A lele iai ma se mea ua. Tele lope mo I pea. About a week later. Ai avatu le certificate wa umanga le stala. Lei ma se senge ngā aluai.
Makua i o fo al palangi leo ke fa makalai. Na watu al le stala le lotu. Al watu ma le tusi ali. E tolu masina e fa atali ai mai le constitution le lotu ma me pena. Makua i o le malama po feme mai ngā mea. Te lua tual to ina lea, koe kusi le constitution o kakolo. Kusi fua. E avatu ele libas furtala. E kulei mai el koe, mai le ai. It's more than 1 million. Anga o walking ngai le la unga o umele. E se ala o lea tua. O le au mai ngā lai lea tua, o le Samoan Evangelism Ministry. Me ia o le sengere kau. Na o manatu alea, ai ai ngata le wharta vale. Lea sa mua na whai ei lotu, o tu ai fafo. Peu te whaavalvalea o te lilo e peu te anu te tonu pele ai. Awa o masani o le atali o le whaiwhi au e anu tonu o le wharasa a le la maudu o le wharta avan. Not knowing my ministry will grow. O le tāua i o mea ia. Alu atu wale tātou ngā luenga i Samoa. Na uma le turn. Tutu mai le ainga mai. Ave ese tau ngā ruenga mai. O mai atu, ua whetangisi lo matutua, ua whetangisi toi ina. Sau ala la ungale, ale matai, o la e whai mai te mauteo ese. Ele i uma mele la unga o whai atu. Se ala i loa te sau noa. O mātou o le ao. Ia au la leo o atu whatangisi mai lo o mātou o whatu. Tau te whatangisi ea. Whamere tu spa ia atu ni au tau whapea. Ia o whapea. Tutua e lo to ina o masui ma to ina. O le malo, maua mai le tatu whanua lei vai tele. Mai fua. Whakau. Ongos fua. E uia la pe e whai ngō fie. Mea i lau wa ai. E o lo inga load le mea. Whalonga ku a. Me pia va pesisi se amu ia ko ki kele ko se vai ko malo e ve la awa fo i e yai lo me tupu le lotu. I never blame anybody. Pe tupu se me Australia, pe tupu se me Samoa, I blame myself. I know for sure God built me for that purpose. Ai mai Yesu, pe telu, e kei loa au. Latu lor tali e sao. Mai lo Yesu la fau oi. Nana whaalongo mai au Petelu e tu o le whao o le sātaulu. Fa mai Petelu, e le ai la o ke lela mea le whausangal ngā. Di ia leli. Tele i mawhau e whai ni whai au
Mani toi ina. Mani ti a kono. Fato a whai leia e li 11 tofio. Tatou roto. Sa wha ngō leaders. Whai whersipi. Fatu, halu dengan jalan whersipi. Aula sa, halu kankan me whialo kuai. Langa foi. Ata manao I se meke le. E mamafa. A e manao e growlo wala uinga. E mamafa. E le ngata e mamafa. Ai ole a fetau I lo wala uinga matala tangata. O yor ko foi fe ulela. Melena. A ula vale sta mai tie. E ula vale ol fanga ul foi fe au mai. E tolo mu al fanga ul foi fe au. Ale fia al fanga ul foi fe au. Fat la sao. Ngaula vale a fanga o isala elu. E ngaula vale ol fanga ul foi fe au. Ki ngalo le ku. Le o matu tua al mafana. Ah, e mkua fa ia I lalo. Miriama, sana, pura mai. Elela titi la ho vala winga. E faita la tangata ia tatou. Sa fortinga failan tala leadership. Ato walu lofa ia maua. Awoto tena na ase mele mafana. Ayai me fale kong. Let me go. Aja. Silangan mafal-fale. Atu lau whanau. Tau te whewhewe lo ti ngā. Makuli a kako. So si le lar ka pungi or fai ko or farsa. Ngai lo le anu le tu tau te lo wan wes. Ai e mai lo mal pur ta vale. Mai lo fo ir pu yor ta vale tinga. Fai mai lo le tala Yesu ya petelu. O te avatu ia te oi. O le ka le sia le la fau. O le atu uina atu iai le ki. It's like an authority. Tau te mawhai o na tatala, ai leise sina te loka. Tau te mawhai o na loka, ai leise sina ke kala. Apea. Ese le mana I o le whamanuyanga. Pe a well built ngai tako. E avoid el kako complain. Whainga kā ia. E whainga kā ia ai. E whainga kā ia ai. Pe e leo ia tātou le ki e kakala ina mea lai loka. Never pelea, la el me kakalanga ka ia. Toi va ai le ia pe saol amatanga. Do you really know him? Are you sure you hear the voice of the Father? Langa te le, langona lo le si ufufonga o le atua. E le anuak forki. Langa o le kile ngā. E te iloa ai le yesa le atua. Ma le nou o le atua. Lono winga.
ata le malama le le relationship, close relationship with Jesus. O le mea lai loka mai, a la kuma kakalak. Ma le mea lai tala mai, a la te kau mi loa le mea. La lai say no mai le atua. A la ke alu yes hao e ia. La vo e fai le lotu le mea lai fai e lisi lotu. Se fai stato me fa pea, la le fai le mea le vanga lale. O mai lea, na o mea kopia me fai. Ia Yesu, E te malama lo le fausanga. Ma le mafuanga e leina fau. Ona e lo lea. E ile taimi e peise whaafita uli. Ale awala whaamanuianga. Ia le ali. Melea, tau mai nei se whaafita uli. Whai mai lo uloto. Po le hafo ili mea lai oli mai e le atua. I tua, e le uilo atu. Te whalonga tu. Pe e tate le fefe. Ai pe watala ngona i eile loto fou. Tate fia i loa le mea lai mana o le atua e. Wata vai atu. Te lo tangata o ha. O tangata na sirin whaalawe lawe e saka. Tangata o ha. Nai tangata whao ngā ina. E te whaai atua le whaalawe lawe mai o le whili. E mua lana e hitai le whaalawe lawe le whili. E te le whaai aku le mea lale. A whai e so watali po sau tama ula vali. Se e wai te wawe whasia. Whaai le whausanga e whauai. Mea lana, wai atu nei po i nei stangata whaonga ina fo le whanau, ia ai pe e whiaula vale. O te ata iai. O te tatalo. Leiti oa foi. Hallelujah. Ngai leo le. O le lotu e. O le kalesia e. Always new. Every day. Whapea foi. Lea foi le mea fou le la sau nia le atua. Mo le nei foi tau sanga. Vai atu leo mai o tangata fou. Ah, foi le mea fou le la whaia. E le atua. Mō tātou nei tau sang. Tau vai ai i le leadership. Mō fia va ai le isi. Tolu song. Ia se furu sou no le lotu iau kila. E le vape o te whai atu lou te mana o komeki. Ai, o te vai atu i tangata e whau e le atua. O tangata lātou te whaua, lātou te carryinga, le uta leo le asau.
ia fai le fersipi o se whaamanuiaga. A wafo ina maanai alau fale, e fai lo le fersipi, alu atu lea tata e la wipu, alu atu lea whaamaosia le whaamalama, whaamaasai ane le kapeta, e te whaaiwa ia iai, te ngau oi se ngei mea se, Lea kala lau kama fau. A wale mafau fau afe, mafau fau milionga. A faina le faa ipo le tau fale. Wa matana e mafau fau. Pa se furu. A wavoi. Na faa il po le asonga fua. A ta il tasi il po le asonga. Ea a uwa ea tu neila a o ne ina tumu tatou farsa. O sole, o ele file mula o roto. Ea o tala vwe fatu. O levanga ule koloku nyei. O mafau fau le isi me tele atu. A wafo i ele mafaina o fai atu tangata. Tau te vea o tumu farsa e kou wakua. Ia tangata foi. Ma lie. Fia la tau fe o mai le mei tuai o. O le winga o le talafoi le asau le lotu. Fia pito i tua. Ai anu le laka pi. E fia pito i luma. O le mea fai ai mea ai e fia pito i luma. Ai fai lo le vi ingo i Yesu fia no foi tua. Fa pia lau te ita ia te oi. O te whai al talale. O ke aka. Aua fo i wa owi loa. O le mema na o mia e le kalesia. O le fau. Ho fo i lai te alala nei longa fua. Ai maulu mai ale, to soaku. E pula mea mata ua fia fusuma ia te oi. Ale sau mena whai ai ai. Ana e wha apeane. Ana o i loa au tau te nofo i luma whai whea. Mo le mānaia o le loto fō. A wafo i la lai te e whapelea. Po i loa kuki o hauna o pese. E le lei atu o leo i leo lana au whai pese lale. O whapelea. I wish it te sau noma i a te hau. Na whatu le te oi. Ai alu le toilet ma e pese i so whalongo longo atu i lo leo. Did I say something wrong? No, wala winga la utala fo ile wai. Wa uta ma sani mele o ufa fai busy. E tangata fa pena alu le not the toilet but like o le shower, wa ile ata ele ama ma pese ai fa peso. Le ma na yo le leo le tangata. Wala ma le lo na leo. Tai mi le alu ave alu le vai tonu va na leo. Ya pese ale. O inala lo fa pe au ngā tele lea mea e loa ai tangata fia. Whao ngā, wa olis tangata lai, os tangata au ngā. Ai, e musu fo i sau e tau mai, sa i wha pēr. O a usa pelo feta i o i loa tua ile mea e au ngā ai. Whawhetai lea tua. E le ngata e whao ngā oe. Ai mana o mia le whau oe. Hor whawai. Ia lea lai pita tua i luma le whai wheau. Ia wha pe oele o mai o talinga aso ia whai tala lea, whai tala lea, whai tala lea. Whatoa uloha leo o tangi. Au tele hita i tangata whelata utala. E nāla na utangi. O le manui e o le uloto isi o awhine. A mele tala luntina. Kua ia ule malam lama po wherpange ka sa wor kangaka lea. Ki nganga whai i tala kangaka. Ai aka ia mahara. Whi le whausanga.
Na luatu ai lisi po. O whai atu iai. Sit down. No for mai loyo taftafa. O whai atu iai. Ma ngai ai o le tala le atua lea. Au wau o whaapea lava o nā lofa mai o le atua le laulangi. Ai na au mai lo nā tali. O le misiona. O le misiona alon tama. O ai na au mai. Na au mai lo nā tali. Ai mai whai ai tala tangata. Na i uai na lato nofo wha sa taulo. O vea tu. Ua tangi. Whai mai a tau. Dad, I'm free. Whai atu LEM. O le mission alo tama. Oi a wina. Oi. If you don't accept it. Ua tu loa tangi. Whai mai lana tala. I'm free. O whakcheki. E kuku ar mea. Lea la ua sa o tala peten. Lea la ua tuu iai ki. Lea la ua tuu iai le ioia le atua. Ai mai lo leo. O Yesu. Petel. Fa penan faula o karsi. O le wingo le tala. A fai e fau fa pena oe. E fau e foi kuki. E fau i ai mai. E fau ai lua pito fanua. E fau ai masuingo malie. E lela i titi Samoa. E lela i titi Australia. E lela i titi New Zealand. E fau ai taito. La no foi oile. Capital o New Zealand. E lela i titi. O lona winga. Ia matua i loa lava tangata ia e fau. E o ai lona tu lunga savali atu i ole. You have to be very careful. Whai galu iai. Tere mana o e whaapolonga le u whainga luenga. Po le lotu i se mea. Hau te mana i malama lam maltangata. Fausanga o ia. Ia te malama lam malanga o le tali o le whaifea. Me tisi ele nofo nofo alfe fe autu lunga tongil pasa se alu valil. O lotu Pentecost. A e pule alfe fe awi. Au tele mana fai fa pena le LEM. Nga ia i lor ma mafola nga fe ngala ia. Au a foi a solo le lei ale au lotu ia. Te vatu ala e mo moe ai le popoli. Na nga kupo al fa fi kauli. Kangolo ke fongi o mira ke fongi al fai fau. E fa alua lo. Po feo ka fa al fai fau le ai. Tingana le la va. But you have to be fit. Ele la titi la. E au te alofa i. Whanau whaaleanganga. Nau vai atu le tio. Nau sau le ono, le valu fitu. Valu ono. U whaalongolongo le tala le na. Ove le ngol. Whai au. Amerika le whaenga le tio.
Jimmy's right. Fai mai. Whanau ko mai, se furu walu anga leitio. Ar se furu walu ngai alu umar kai mea kasi. Ia ula, no whanau, e whenga whai lako i ngā mea. Hau te ia i le tausanga le nei. O lau te taoto, o lau te mai. Ai pea koe kaukala mai koki. I leo whai mai la lea tua se furu walu i liki o e whai. Ai ei malisi mea koe whai. O whapea. Pela vai pise kāl me le la oso. Pe ma whaia le maaola le me lea pe a o nina whatu. E lua kakou le tio. E koru kakou le tio. E haru whaakasia. E una vili mai sa moa. Ka fia kau kala le ki o. Nga tele tanga sa fai mai a tea. Uditi loa uma sa moa ke siangol maola. Te loa, a fai mengel kala i tau. O ke le mimi kai. O ke le whape o ke fia fia ai. Fai mai lo loko. E lera ki kin mea lea. Whawhewhea la pe a ngase le mea. Mana whaila u tala le kio, te lo lai whalongolongo me le kio. Se i longa e a tor se furu tau sanga o le kio. Whakao kari kongu i ake au kou. E a tor se furu le tasiva lua fitu. A lua o lua fitu. Lua o lua fitu. Whata ato i se furu tau sanga o le kio. Au vai atu nei laile. Ine ngā luenga whaatālaki. Not only availability like lewa noa. Au lewa ngoe whai whaalek. E le angara sa ngoa mai a lai na le kio. E te whaalongolongo ko. Ma kua lost ala anointing. Au le whaau ungalna. E ma fua maina nofo le whau ungalna. Ona o tātou i loa. Le whale lea e whau ai tātou. O le whale whaale anganga. O le whale nofo ai lea tua. E le ma whaila na sau lea tua. Ave lau leo i o. Pea whai e le ngofo. O mai. Nau tau o mai. Ile maola. E whau au tau. Whapei o le maola. Build yourself like a living stone. Nai whapei lea. Po la le whaunga o le maola. Le la tātou o e whau. E tātou i a pei o le maola. Na tū le whau ilo na lima. Na tū le whau ilo na vai. Na tū le tau ilo na itu. Na tau tele noa ilo sa taulu. Na tū ole pale tui tui. But thank God, by His grace, ua whai ei tātou maola. Nā mo ia le tinga, hai mangui ai tākou. A tonu pe le tinga. Pe or tinga o Yesu lunga le tātou. Ai te la ngona le manua whaaleanga. Pe a oina. Vivela le whausanga o tātou. Nai vai tu lau a tupu ngā luenga le atua. Nai whai atu le atua. Te iau whainga.
ana o wita nei le a inga le matuli e te male lotu. Fe lo faunga o au. Ma o ono sai ai. Fe lo fausia o au. Ti ngana u le la vai me fai. O le ferosipi malanga luenga whalenga. A o walua. Because you have the purpose to build me as a living stone. E te tautala atu, pe te sauno atu, e ola le anganga o le emo atu o le wila, i le afionga le atua. Au vai pese? Te tala le tatou konfenisi nei tae au, o le nei asu. O lunga o le nei papa. O te faula o ekalesia. E le mawhaia e whai te toa se ole. So upon this rock, Jesus will build his own church. Not only that Jesus owns the church, but Jesus built the church. E le pule le loku le me whawai la tau. E pule a Yesu. Ao leva na ufai el mele tai o lotu. Tai le o kala vou el mako ngu kai le o ngaso sa. Mu masangi mele o fasanga i tangata. O inga o learning a mai le melea. E le o la uka lengi e fawai. Se mea e mana o ile atua. It's the unity. Kus wat te inga. Ala tu neile. Le o. Faya o nga ya o ia. Le te mal drama team. Longo fia ele mala malama tangata le alu ya. O le manatu e fai uma ia. E alu lua ngase. Aja. Awa fiu fa kongu le si o la he. Suso mai, kua fa pe ile. Na te leilo, ele o lana ta lenie, fa ile mea, o le unity. Pe fa feo na au mai fa tasi. Na va ile ai, e te o atua le spito. Ai te va tu tangata ye, ile unity o le mele fai. O ka tau fai. Nga la umele sa fai ya so yo metis. E lua tu fai fe au malanga message la sto nai. O ke o mai ya le play ha o mai malesiva ile a solenga e fai le sia. Le la te mana e fa batala ile lotu. O le unity e fai le mea. Le vala wo loi le lotu. Ele o lo poto fa fai fe au e fa wo le mea. O le unity. Aisea, ele meu teilo, ele meu que leilo, ele meu te mafaya, ele meu que le mafaya, ele meu te le mafaya o iai, ai o iai le sitangata le I la leadership le fai, ai o te manga o le control o malme, o a unga kuinga pere faku e vavenga pe ile. Now, wa korta usanga o ma te loe. Ngalo ka o ko fare.
O vai mai le kua le whailau kusi. Le kukua le leadership. It's the unity. Not what I know. O le whaunga rawa. Whau ia o lo whaile unity o loko. Ia lātou tali tonu ina lo uloto. O te alofa ia lātou. Te kaime sao ai. O le kaime se ai. O le kaime whikaui. O le kaime le whikaui. Whai meilo tangata. Le whainga kā i o le loko. Whaku le ai. O le lotu a le sili o whainga kā. Sili o whainga o fie. Hai sea. O te le whaua. There is someone who owns the church. And he's the builder to build his own church. Hai sea. E taimi e whaia o tonu. E hira kaimi o whanukua le se leo. E hira taimi o tawanoa. Now I've been sick for the whole year. But I thank God. God builds the church. Now the church stands because of the unity. They work together. Hallelujah. Praise the Lord. E te mana o le unity e te ngalue ai o le mea te iai. A vei te lotu i Wellington. E te mana o le unity. Pe te mana o latu le whaife au kosolanga fua i kaimi uma. Le lei ala ela i te tit whaife au. But a train mai nei o e te lua ngalu lue whaatasi ma le whaife au. I le loto e tasi. A o le melna. Ma o mia le whau oi. Ai se ai ai aso le lei. Ai ai fo i aso o le fitau. I want to open the conference upon this rock. God wants to build you as a living stone. Si leo lima i le atua. A fai o le mea mua na siaki e Yesu o lo tātou i loia. O lo tātou i loia. Most of the time I call God Dad. Te wala aua le atua o Dad. I o lo ta mai lata mai e ia tau. O te lei loa se mea. E whainga tā lo se mea. E vili atu lo se isi. O whaamatala atu whaafita uli. Ho punou lo ma uwala au. Tama. Te loe e sel wha maa onni o le atu. E sel maa nei o lo o tai loa. O le o laeta te vala au ai. Ilona lata mai ata ita. Fai mai le tala Yesu ia petelu. Wa elangona atu le leo tama. Ile o se leo se tangata na te lango. O le leo tama. Thank you, Jesus. Fai na tu lai fa mo. Fai ele
loa mo oi. Ai ala na mana o te sumai. E te sau e whaali atu I le atua lo uloto lea. O te fia I loa atili oi. O te fia I loa atili oi. E fia manino la u whaalongo I lo sinfonga. A tala le pisi. Tu atu leo le avanoa mo oi nei tae au. Whawhengainga whaletua sumai ngau tau whaletua tina come pray for them sumai tau sunga sumai luma nei luma I Tiakono ya umai elders Suma vai tau sunga help people. Tato alta call. Oh
Oe malo wa inga. Ia ose wha manu ianga. Parents, please don't blame the children. Humble yourself. Whai e se whainga tai whanau. Ia sila mai le atua. I lau roto. Ngal manai ai o le tala petelu. Mai ave ese a mio ia e. Mai ai a pei o tou o tama mea mea. E le susu le whaatau le whaloloa. Ai susu i le susu le ai tafe mai le susu o le tina. O le winga o le tala petelu. A mama mei lea o onga a oe mātua i le whanau. E ala na mama ono le whausanga oe. Langa e tuua ina tele tangata whanau. Alau tala, amu ia se matua, na te tuua ina ia. Ona wha maua lalo le iluma o le atua. Ma wha tali le tali le atua. Mo oe. O inafo, e a oa i lava oe le atua. Ia e iloa ia. Ia e masani a te ia. Ia whai mo oelo watua ia so uma. Te manao ia mamalo so i fua. Langa laia fio ai nofo ai lo watua. E le se ilonga e whaafia fia o e lautane. Whatoanga e ftango e whaise mea lelei. E le se ilonga e alu tina e whaatau mai so la ei. Whatoa e tūlo tūlanga oil tama. But play your part. And as you humble yourself, as God builds you like a living stone, or like a house that God will dwell in, e fio ai le atua I le fale le oi. Ele mana I le fio le atua I lo fale. Ala ele longa se me whare wa I lo loto. E wha maua lunga manatu. E vai mau lalo I tangata. Ai a tu oi le a ao le atu e whau oi. E te vai atu le tangata fia ola e te alofa iai. O aso ia a se se nel tangata o teita. I learned when God built me. Wa o ina lo uolanga. Ina ua o haoa ue le atua. Hau wa etu nei tangata. E tataa. Ma tangata matativa. Ma mea le tutupoi. I don't want to waste my time to blame them. But I pray to have that wisdom from God. To hear the voice of the Spirit. Ia lato wiloa moni a Yesu Keriso. E mana ia le whau mai o e mātua. Ona tafe mai lea ona ia tātou whana. A manuia la o tātou a inga ona o tātou ma tātou whana. E le uma lo tātou whaftai. I le atua. But, ye iloa, e whaulava, aisea, e tupu alta maititi, a sui o na winga. E alu mafuta ista maiti, sau a sui wa whaale e tonu le mea. Ai, e fuafon whausanga le atua ia te oe. I le tu ai ngā level lai e ola mai ai lau whanau. So don't blame the children.
but humble yourself. You blame yourself. Te lo au te le fai le LEM ka ua dead. But right from the beginning of the ministry, I stood there like a father in the hearts of the children. A ta'u mal whawhita uli o le whana. Na o le fia oa, haupu nou I luma o le atua, ma o tangi, ma o whaamaua lalo I le atua. Langa ua oiloa, ele I whaia fua o ele atua, o te tū le tū langa lea. Not just lead the church, I stand as a father. Now I know the young people are very close to me because I love them like my children. And I learned something good. Amanuio lato ai, amanuio lato wolang. Not because of me, because how God built me like a living stone. Help the young people. Hallelujah. Au e tu lai e le wala au nei tai au, wherever you stand, o tau alo alala maitua. Sapete le sau le wala au. Sila sila e ale atua I lo loto, ma e fai le atua. Sa o le. I'm sorry, Lord Jesus. Te hita loi ta maiti pai ma le po. Now I learned something good. If you want a peaceful home, ainga file mu. Lai ola lau whana. E te matua, e alu I lea mea ma lea mea. E lea ia se te apa iai. O le whanau mai lo manawa. After taman nei tai hau. Father, we thank you for the revelation of your word. And in your name, Jesus, I speak your deliverance upon your church. Speak your healing upon your church. To make a new beginning. I apply the blood of Jesus upon the church. Father, in the name of Jesus, bless our children with such a blessing to know more about you. To prepare for their future. To serve you, the King of Kings and the Lord of Lords. Of Taitama, where Umaya Fatasila we call it seal later. Amata se amatanga fo, se fau sanga fo. Sauni ai matou, molo malo, nakina e au mai. Ina ia matou nau I lo malo, a waifa umatia whainga malo o le lalulangi. Ai tu mau lava, low lava malo. Tuina tu lawe kalesia o mau manui. Ia ia te oe low lava vi inga lo matumatu. Ne ia o le whaavau lava. Whaafita.
Yeshua lauibu Fafetai Yesu Patu leo saupati ya Yesu. Ya elili wane fa manuia lo tua oi. Can you turn and bless someone? Yeah.
whalapo mai lau pati le nai.